sa jumlah murang jumlah tubuh murang ya jumlah hada-hada si marsawar ni kemudian na masuk pa apalitiyon si Hami bilang pergi oput tagung dia soal sawi maluar raja na siya habisaran amang namalo nami huri nami apalitiyon or lumomi patikyon na undo pe alok Diraja bius di habisaran dot hasujutan na pinasaran na pinarboro ni dulu nagulagi ima na maggoang si Hos mauli na makitihon ro tugurugta o matakasan na o mabawa na diari na uli diari na di karon asa ro pa magningot kita sa luhog na lumumi ma pinarboro ni o punta na dulu nagulagi atong abang namalon ni asal alu-alu pag pagtulo tubod ka belajar iman majadi asal larong de pasama yo ni alu-alu po betul alu-alu ma lumoy ma tudur tetap subur di rasa ngabe Alwaluma tu berspati ni tano nanti tempat kita. Alwaluma yang mana malu lagi? Alwaluma tua mata raja indak tasuri pada dosi tuan dan torong asal sisa natai sisa roha di dalam bulan ulang akan tikyon dos rohanami selalu dia kena lu akan tikyon alwaluma nama. Itu abang nama nama si raja di jenis si raja udah mati. Naging kemanangin angin ho, naging sa dia nabi. Napatututup pingat ko, ditik ki bos ni ari. Namuy mentok ko pas haton albalu tutut kamu dajari. Atong mayroong mo ma gudang lalo, gudang mula jadi. Dua taruh dia kena modal tiga pasu. Asal yang mana dia tali lubomi ma di halaman Manang dengan kita Seribu Rajaon. Bayar pembentung gudang dari nama jalo pasu-pasu. Asal di pasu-pasu tuat tado tadi lah. Lubomi ma di burung nami do di lengannya. Asal takut kagak dia dong hai pasu. Baik mah aku jadi lihat nih emang nama lu. Ah, tunggu, aku dulu dan dua-duanya. Baik, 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 kita mau ketemu mana? Masuk, masuk. Baris dua, ini baris dua.
Dua